أحب الصالحين ولست منهم، لعلي أن أنال بهم شفاعة. وفي مثل ذلك قلت أنا عند وقوفي على هذه الغاية. Dan pada misal demikian aku berkata, aku di sisi berhentiku atas ini penghabisan. Peue kheun? Nyan. Lôn kheun, kheun Imam Ghazali, ha, watée lôn dong bak ini penghabisan, bak ini ghayah, bak ini tujuan. علام المحجة واضح لمريدها. Ha. Bendera, ha, mahajjah, putih alam bendera, ataupun hino peue keulantoe bendera peue. Lambang peue? Panji, ha, boh boleh. Panji atau bendera alam. Alam nyoe artinya tempat itunyok sesuatu tu, منصوب في الطريق يهتدي به. Ha, علام المحجة. Ha, علام المحجة, bendera jalan yang lempang, tanda-tanda jalan tol, itu wadeh. لمريدها, bagi soe wadeh? Bagi ureuëng nyang murid. Ha, ureuëng keuneuk jak bak Allah. Ureuëng jak bak Allah na jalan tol, na jalan tikus. Ha, ya. Meunyoe bak ureuëng murid, ureuëng neujak bak Allah, nyan jalan tol peue haba? Wadeh. Tanda itunyok jantho. Ya, kan itunyok sigli. وأرى القلوب عن محجة في عمى. Lôn kalon akan até-até ureuëng bak mahijah, bak jalan, jalan nyang baik, dalam keadaan buta, pi buta ngon dikalon. Jalan tol buta, kan beugöt mah. Tapi nyang soe nyang dikalon? Murid. Meunyoe di awam, han deuh jih. Nyang deuh peue? Nyang lagée bunoe jalan, dah ka keunan ni. Hana itu pun nyoe jalan troh bak Allah. Nampak? Ha. ولقد عجبت لهالك وجدته موجودة ولقد عجبت لمن نجا. Dan sungguh hireuen lôn bagi ureuëng binasa. Dum nan jalan tol, binasa. Silap jalan. ونجاته موجودة, dan kelepasannya juga ada. Hana, na cit nyang leupah. ولقد عجبت, dan sungguh hireuen cit lôn bagi ureuëng nyang leupah. Pakon sampai leupah nyan, iko item jak, itu hana leupah dum. Ha, nyoe adalah persembahan dari droe Imam Ghazali tentang geubayangkan. Ha, ureuëng teungoh jak bak Allah, na nyang buta, na nyang deuh. Mai nyoe teungoh bak droe, bak toko bagoe teungku. Karena nyoe, menurut ada bak uku bagoe. Ya, gob hana seumayang, gob hana puasa, gob hana saleh, gob ingoh dumbu gob. Iron herong nan cit. Ha, bèk nyoe. Nyoe ilmu tasawuf, ilmu membersihkan diri tidak hilaf sama orang. Ya, kita melihat kepada kita sendiri. Maka nyang keujeuet geutanyoe meunyoe kayém kritik gob, nyoe hana watée untuk takritik droe. Padahai nyang peureulée peue? Maka gadoh-gadoh ladôm gobnyan nyang mita ilmu gaib. Ilmu gaib. Ilmu aib droe hana peduli. Gadoh sibok ilmu gaib, beujeuet kufar, beujeuet ini. Aib droe, nyan teupeue. Nyoe bèk kembali nyoe kepada aib droe teuh. Dum na ai kesalahan droe teuh. Sampai karab maté jih Tuhan hana taturi, dah hana rencana pih. Nyang kaya kheun lé ulama sufi sebahagian, ureuëng nyang kaban geuteupeue na Allah, hana rencana makrifah, nyan impoten kheun. Kami kasih, hana. Tenaga, hana tenaga. Tapi meunyoe ureuëng nyang teupeue gobnyan makhluk Allah, ingin berjalan menuju Allah, itulah manusia yang sempurna. Nyang meunan cit. Nah, maka batée kareuna jalan nyoe jalan tol geuthab payah, dan jalan nyang tikus pih geuthab meunanjak, حتى أن منهم, sehingga sebahagian dari mereka itu ureuëng salik, sebahagian dari mereka itu ureuëng salik nyang dikoh jalan dalam 10 tahun. 10 thon dikoh ka troh. Takalon droe di nyoe tidak, nyoe dalam teupeu lom, bèk an takoh teupeu tan. ومنهم, sebahagian mereka siman nyang hase meunyoe sithon. Sithon selesai. Ka troh bak Allah tadi. ومنهم Dan siman dari mereka, siman yang dikoh ia akan jalan pada satu bulan. Sibuleuen ka troh. Bahkan fi jum'atin, lam saboh minggu. Bah fi sa'atin, bak sidetik teungku. Nah, nyoe balek nyang kajeuet, nyoe kajeuet. Watèe peugah gob, apabila na 40 droe sidroe aulia, bisa saja dalam sidetik dia jadi aulia, walaupun tu ka laén lom. Nyang kajeuet tanyoe. Ha, leubeh-leubeh geutanyoe ka teungku, teungku, ureueng jih, bèk tameudoa teungku. Nyang hana-hana gèt. Karena roh tameudoa beupaih watèe mustajabah, bit phong. Bit phong. Maka kadang-kadang di haba meunoe dari umin, annalillah, ka roh keumeudoa nyang ka, itulah ada watèe peucikok pirok ni kok. Ya. Karena na saboh watèe nyang meunan jih. Nah, hatta nyan saboh saat sijeuem, hatta anna minhum man yahsul lahu fil lahzah. Ya, bahkan sebahagian mereka siman yang hasil punya siman dalam satu lahzah, sedetik. Dengan apa hasilnya mandum? Bi taufiqin khas, dengan taufik yang khusus, dan inayatin sabiqah, pertolongan Allah yang telah dahulu masa azali minallah subhanahu. Makanya walaupun payah keudeh tanjakan, walaupun payah keudeh ban belok-belokan, tetapi meunyoe neupeumudah lé Allah, siat sagai. Na nyang dikoh akabah nyoe sibuleuen, sampai na nyang sidetik. Dari jurang kecelakaan, dari jurang yang celaka, langsung ke jurang bahagia, ke taman bahagia. Lam sidetik. Nah, meunan. Kan biasa, na kaya meunan jih kan, bah. Di Mangkelayu jameun sidroe lé Habib dikon. Karena nyan di Habib semua. Sangat jih geuh nyan, wara'a hai ureueng tawakal. Nah, buet tiep uroe nyang meudorong, jak cok aneuk muloh, peue aneuk muloh. Inoe ka na aneuk muloh bali. Cok. Ai nyan geujak seupôt, woe, até ibadah na lah. Han tinggai ibadah. Ya, walaupun péng hana tinggai, ibadah hana tinggai. Hana peue lagèe nyan ibadah. Watèe geudorong-dorong, roh boh muloh, ka göt teuh, binoe boh muloh. Beubul pieng. Ngon boh muloh, alhamdulillah, geuhayak-hayak jeuet keu aneuk muloh, miliaran teungku. Dari rumoh geujambok khop, meutuka laju. Sidetik kan. Lam sidetik. Nyang meunan cit. Mathok keujeuet roh hamba boh muloh bak nyan. Ka geuroh. Neupeuroh lé Allah. Kamoe bri. Meunan cit droen kadang-kadang meuteun ku geuda meuko bri raya boh muloh. Nyan jadi bisa jadi kaya. Meunan cit dari kaya jeuet keu gasien. Soe ketua Golkar? Nyang putéh lam penjara soe, soe tiyo peue? Novanto peue nyan tan? Inong hana peuduek lé, rumoh ruboh. Nyang meundek lam penjara, memang ka gasien kan leubeh kaya geutanyoe walaupun tapajong keu bung keu meusén. Jadi nyoe piasan Allah nyoe hai tapike teungku. Maka mandum pat dalam idong geutanyoe, zimamuna fillah, kekang kita pada Allah. Maka bèk meuikat nyoe manusia. Ha, bèk meuikat juga ngon amai. Ilôn na ku amai. Han jeuet meuikat ngon amai. Meuikat ngon ridha Allah. Kembali kepada semua ulama arifin. Ilahi, ilahi anta maksudi wa ridhaka a'tini mahabbataka wa ma'ri. Mana yang ke? Kalau dumna ureueng meuikat ngon jabatan. Ha. Dumna ureueng meuikat ngon péng. Ha, meuikat ngon jabatan. Jabatan hana jabatan, hana payah, hana hék. Nyang hék jabatan nyang kana. Ha, banjara balek nyoe rok ubé. Ha, tiep uroe geutrôh deungon moto. Nyan peubuet, nyan lakèe rekor doa dan nyang udah ka tulông. Iban cara awak nyan ka beres doa. Ha, pak kupruh. Nyoe kiban cara ka lulus dumbur-dumbur tapi bacut treuk bak tamah asrama kiban cara, tamah, tamah, insya Allah. Ha, muya waris. Tapruh sing tamah geurawai. Jadi, ha, péng hana berharga, sapeue hana berharga. Oh, jih nyan hana, ha, wadi geutuho jak, wadi jak tawasul kheun, jak tawasul. Nyan tawasul kheun. Neumeudoa sidroe-sidroe hana teurimong doa. Kan lagèe nyan keuheundak Allah, kaya keudeh. Kaya keudeh, mak doa jih mungkin kuteurimong. Meunan lagèe keudeh. Nyan tawasul. Nyan tawasul nyan hana khilaf teungku antara Wahabi ngon Ahlussunnah. Ya, Wahabi pih jeuet jih, dia meudoa bak gob. Toh cit nyang Wahabi ngon Ahlussunnah nyang beda, meunyoe Wahabi Salafi han jeuet tawasul ngon ureueng maté. Meunyoe geutanyoe, jeuet ureueng maté. Nyan, han jeuet tawasul deungon asar nabawiyah. Nyoe lagèe singoh ka undang tanyoe untuk memimpin tabaruk. Ya, terus peninggalan-peninggalan Rasul, ôk, tungkat, janggot, beukam ka tem geutok, ha. Wah, undang ka jeuet taeu tajak ngon leubeh na buku. Ha, trek peuduek tu nyan, jak, ha, saboh sidroe jak. Ha. Nyan ata nyan, na, ka ata rekayasa nyan, na ata nyan. Oh, karena Nabi bak haji wada kiban geucuku, geubagi lé Nabi nyang bahagian geubagi. Ya, ukée Nabi geukoh. Ha, nyan keu awak nyoe hana ho bagi nyang can ikoh. Ha, geukoh. Keupeue ikoh peuet geuyue ruboh kon tabaruk. Jadi jeuet tabaruk ngon asar Nabi, deungon ôk Nabi, deungon ukée Nabi, dan deungon tungkat Nabi. Khilafan li Yahudi, wah, di Wahabi Salafi, karena jih dianggap nyan murtad atau syirik. Bah meunan keudeh bèk tapeuduli.